Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва. Март 16 Кремль апны Россия апрезидент Путин Владимир «Лидеры России» зхьзу аунашвачпагӏвчва ранкъвакъвра апхъагылагӏвчва дрынйатӏ. Ауат дрыуазаджвын Къвбина кыт йауу ачкӏвын, уахьчӏвала СВО апны зхъвдаквцӏараква зырхъйауа йгьи уахьчӏва хӏстудия йгӏахӏрайгваз Аккауа Амиргьи. Уыщымта бзита. Щымта бзита. Амир. Уара Кремль апны хӏкъраль апрезидент Путин Владимиргьи уйынйатӏ, ауи айхӏатагьи арса агвы йгӏатыцӏуата швгвква хътӏыта ауи апш айчважварагьи акӏвшвыршатӏ. Ауи уара лахӏварата йгӏауыланацӏаз, йара швызлачважваз агьиква тӏакӏв хӏахьурхӏвазара стахъын, Амир. Тӏакӏв апхъала упшрыквын, апхьарта санцуз, анхарта комбинат санхуз зынгьи сгьазымхъвыцтӏ хӏкъраль ахъада сйапшӏашвушта. Йансызгӏасгьи чвгьата йджьасщатӏ. Щта анкъвакъврагьи салан, йгьи анкъвакъвра апны афиналдзагьи снадзатӏ, ауаъа сертификатгьи гӏасырттӏ, сапхьатӏ. Ауаса йгӏахъвта, ну, сгьазымхъвыцтӏ арса ареша бабапш сйыдзхъачӏвата сшйачважвушыз. Ну, тӏакӏвгьи сгвыргӏвун, хӏайчважвара шпакӏвшуш, щта дшпахъвыцуаш, сзычважвушма йара, уара, сгвы чвгьата йкшауа, щта сахъвгвыргӏвауа. Уацӏыхъван ауаъа хӏанца стынчхатӏ. Йаргьи ауагӏа йырхӏвитӏ уанйачважвауа, йаргьи дангӏауачважвауа, йшпархӏвара, угвы тшгӏахънатӏитӏ уанйачважвауа. Щта угьшвахуам, угьгвыргӏвахуам, йгьхъасымцӏузтӏ. Ауи апхъагьи тшанхӏрыхӏазыруаз, ауи хӏанйапшӏашвушыз, азцӏгӏарагьи рыстуан аорганизаторква. Йасхӏвуш ачӏвыйа хӏва, щта, йшпакӏвшуш, щта, угвы йту рхӏва, йхӏва рхӏватӏ. Гӏвычӏвгӏвыскӏ ушйачважвауа апш уйачважва рхӏватӏ. Ушбзазаз, ушапхьаз, ушынхаз, ари апшӏашврадза йахӏв зымгӏва рхӏватӏ, йымачӏащагӏвазлуштӏ. Йауаштӏ схӏватӏ саргьи, щта салаган апхьарагьи сшапхьазгьи, анкъвакъврагьи сшалалыз, стгӏачвагьи асабиквагьи шсыгӏдзауа, айсрагьи шсцаз йгвапхатӏ. Ну, йылаквалагьи убун йшигвапхаз, рыцӏагьи йгвапхаз, астихква йаласцӏауа, йзыгӏвквауа, щта йгӏасыдталта тӏакӏв срыпхьа. Са тӏакӏвгьи, ну, дымшыркъвауа дысщатӏ. Ауи амщтахь хӏангӏаджвылцӏх, йцхърагӏаква гӏаджвылцӏын, Амир, рхӏватӏ, ауи дкачкӏвата йгьйымхӏватӏ, рхӏватӏ, щта. Йгӏахву уысапӏ. Закӏ гӏвба мшы хӏа гьуымам, рхӏватӏ, йрыхӏазыр, рхӏватӏ. Саргьи щта, ну, къауымкӏ надзитӏ. Аныла 40 стихта йызгӏвытӏ. Аныла адневникква йызгӏваз айсра сгӏадзаныз, ауаъагьи 100-кӏ главата йнасырдзатӏ. Ауи ауахъ сгьымчвтӏ щта, йырзысщтитӏ ауаса. Йшпархӏвауа, постановочната арса унашва гӏахӏархӏвта йгьаъамызтӏ, ари швхӏвара атахъыпӏ, ани швхӏвара атахъыпӏ хӏва йгьаъамызтӏ ауи апш. Хӏгвы йтаз зымгӏвагьи хӏхӏватӏ. Са сызхъгвыргӏвуз азцӏгӏаракӏ ауидзарквыныз щта, йасхӏвуаш ачӏвыйа хӏва. Сазыхӏазыруми щта. Азцӏгӏара баргвызтын щта ацӏабырг йахӏвра атахъума хӏва, щта, может, тӏакӏв йрыпшдзара атахъыпӏ хӏва ауасагьи схъвыцуан. Мо, рхӏватӏ, ауи апш апшӏашвара угӏану, рхӏватӏ, ауи акъраль дахъадапӏ, рхӏватӏ. Ауи мцы хӏва гьауашым. Даже мцы уымхӏвузтынгьи тӏакӏвгьи рыпшдза гьауашым, рхӏватӏ. Йшаъу ухӏвара атахъыпӏ. Щта, йшаъу ухӏвара атахъыпӏ. Дгӏауазцӏгӏама, йшаъу йхӏва. Закӏы уачвымшвам, закӏы уахъымгвыргӏвам. Саргьи йауаштӏ щта схӏватӏ, ну, ауаса йаъазтын хӏйачважвапӏ схӏван. И сангӏагыл, йшпархӏвауа, урышвква йырхӏвауа, жапонец лось, йгӏаджвыквылтӏ, сажваквагьи гӏаджвыквылтӏ, йгьи йызбан йшйымачӏащагӏву, рыцӏа-рыцӏа ауаса сгвы тшгӏахънатӏын сйачважватӏ. Чвгьата йсгвапан, ауи сбзазара тшанапсах, бдырума, ауи ужвыгьи теплична сынхауата, бзитагьи сынхун, закӏгьи гьсхӏвушым, слесарьтагьи сынхатӏ, уацӏыхъван инженертагьи снадзатӏ. Сан лаща, ну, дгьцрийым, двоюродно дгӏасын. Уан йара балара гӏадыруапӏ, гьакӏвма? Щта, щта, щта. Дгӏасын, арс, арс, йхӏватӏ, Амир, йхӏватӏ, интернет утачӏвапӏ, йхӏватӏ, ари йгӏаншауа гьуымбума, йхӏватӏ. Уа йара унашвачпагӏвытагьи унхатӏ, йхӏватӏ, ауагӏа урхъагылан, йхӏватӏ, ага учкӏвынызтынгьи уапхьа диплом уымапӏ, уцата уапшы, йхӏватӏ. Саргьи тӏакӏв сшватӏ, гьсымхӏватӏ, ачӏвыйа са ауаъа сцата сшпаранкъвакъвуаш хӏва схъвыцтӏ. Щта ауаъа ауагӏа заджвы фирма йнапӏыцӏапӏ, щта, заджвы завод. Аунашвачпагӏв дуква ранкъвакъвра хӏва йауаштӏ, гьакӏвма? Щта, щта. Ауаъа ачкӏвынчва аъан 2000, 3000 уагӏа йырхауа. Щта. И саргьи ауаса схъвыцын, ара, ну, щта, Тепличнагьи гьхвыцым. Араса йакӏвхӏвта организация дупӏ. Ауаса йгӏауахвырквын са ауи аучасток сгӏанхуз, атшшӏара сгӏанхуз, ну, ауасадзатагьи йгьдуумызтӏ. 30, 31, 32 уагӏата унашва йацӏан. Щта, щта. Схъвыцын, йауаштӏ, йшцауа йцитӏ, схӏван сцатӏ. Сцан, 51-хауа аместа гӏатызгатӏ. Чвгьатагьи йджьасщатӏ, чвгьатагьи сгвы йастӏ. Сгвы йзасыз 30 уагӏа Сочи йзыцушын. Вот, хышвкӏ хӏцан, 30 уагӏата Сочи йзыцушын. А са 51-хауа аместа гӏазгтӏ. Чвгьата сгвы йастӏ, ауацӏыхъван лист ожидания хӏва йахьырцӏатӏ, ауаъа стырцӏатӏ. Ауи заджв далшвтӏзарквын, ну, ауи тарала сзыцушын. Ну, тӏакӏв йгьаквымшватӏ, ауацӏыхъван Москва йсызгӏастӏ. Это йанбакӏвыз ауи, 2018 год. Йсызгӏасын, йара ауаса йхпахауамыз цауата март месяц, абилетква узыхӏхвитӏ, рхӏватӏ, гостиница утахӏцӏуштӏ, рхӏватӏ, пщымшкӏ хвымшкӏла угӏайра атахъыпӏ, рхӏватӏ. Зынгьи сгьаъамызтӏ Москва. Йауаштӏ, сцапӏ, схӏватӏ. Сцан, йара ушырхӏваз апш билетгьи сзыгӏарщтитӏ, гостиница Москва аквта йтагылапӏ, ауаъа хӏтарцӏатӏ йджьасщауатагьи. Уацӏыхъван форум аъан «Россия — страна возможностей». Ауи «Лидеры России» анкъвакъвра ауи форум йаланакӏитӏ. Ауаъа хӏгӏацаз аминистрква аъан, губернаторква аъан, зымгӏвагьи, шпасхӏвара, лекция гӏапхьун, закӏ гӏахӏархӏвквун, концертква аъан, чвгьата йсгвапхатӏ, ВДНХ апны акӏвын йгӏаныз. Ауи апны днайтӏ Владимир Владимировичгьи. Но ауаъа арса Борис сари хӏыдзхъачӏвата апш гьымчважватӏ, асцена дыхъвынгылата дгӏахӏачважватӏ. Ауаъа вот йапхъахауата ауаъа акӏвпӏ дгӏазбаз вживую. И ауаъа сангӏайх амщтахь схъвыцтӏ, ари анкъвакъврагьи салалын, сбзазара уже тшапсахтӏ. Ужвыгьи уцара атахъыпӏ хӏва схъвыцтӏ. Уаргвышхватӏ. Щта, саргвышхван, йгӏвбахауа асквш, йгӏвбахауа сезон йатасхтӏ, заявка атастхтӏ, йсщтитӏ. Йсщтин, скӏылстӏ. Йара ауаса Пятигорск сатацахтӏ. Ауаъа уже Укъаруква йрызхъауцӏатӏ, ауи гьакӏвым? Йрызхъасцӏатӏ, араъа скӏылсра атахъыпӏ схӏван, ауахъгьи сгьзымчвтӏ, арезультатква гӏайхын, йаныпӏ, укӏылстӏ хӏва йаныпӏ. Сгвыргъьатӏ чвгьата, зынла хӏпны сгӏастӏ, спхӏвыс сылзгӏастӏ, хӏан сылзгӏастӏ, арса скӏылстӏ, Сочи сцуштӏ. Ауи базхъвыцтӏ, зарагӏвы ауаъа йалаз уагӏата 200 зкьыта йалан уагӏата ауи асквш. И уара 300 гӏваца урылашвитӏ. Аурышвква рхӏваща конкуренция была огромная. Ауи ахъаз чвгьатагьи сгвы тшгӏащтӏнахтӏ, ну, санцузгьи ауаъа уже сгӏацауа сшпанкъвакъвуаш хӏва сатахъвыцхуа салагатӏ. Ауаъа щта рыцӏа аунашвачпагӏвква рыцӏагьи хӏагӏата йгылапӏ, рыцӏагьи йырнапӏыцӏоу уагӏа рыцӏагьи щардапӏ. Уацӏыхъван йгӏаншауа гӏаншитӏ схӏватӏ, сцуштӏ, сылагьи сырпшытӏ, йаквымшвузтын закӏы схӏван. Ауаса сцан, сгӏацаз сертификат гӏасырттӏ миллион сомта. Гӏасыртын ауи гьахчам, ауи зджьара апхьара уыцӏалныс ахъаз. Ауи уа йгӏайма ауаъа угӏарылу, уагьыми йгӏайма, заджвгьи йгьуыкьыхвам. Ну, сгьрыламшватӏ, ашвкӏы сгьрыламшватӏ, сгвы йгьамстӏ. Щта уара унадзата угвгьи йаурысхныс уже, ну, схъвыцын, ачӏва сгвы йзасрысуаш. Ауаъагьи хӏъаныз аунашвачпагӏвква акъраль йахъагылу щардагӏвы аъан. Арса хӏалачӏвата, уже йпремьер-министру Мишустин хауа лекция дхӏызгӏапхьун гӏвсахӏаткӏ. Анкъвакъвра апны йгӏашвырбара атахъыйа, йызлапшуаз ачӏвызйа, швшпанкъвакъвуаз? Анкъвакъвра йалыхпӏ, йапхъахауата йгӏайуа дистанционный этап хӏва йапхьитӏ. Упны учӏвата йа компьютер, йа телефонла атестква йузыгӏарщтиуа, Джьауап рутуан. Джьауап рутитӏ, ауыгьи заманкӏ уымапӏ. Азцӏгӏаракӏ апны секунд 30 уымапӏ. Ауаъа ауи йахънахӏварыквын угьызкӏылсуам. Дына, аджьауап йрутаз уже асистема, ну, йгьнанауахвуам щта. Ауи ахъаз ласыта ухъвыцра атахъыпӏ, удырраква щардазара атахъыпӏ, география, математиказтӏ, урышв бызшвазтӏ, литературазтӏ, культуразтӏ, историязтӏ, щардапӏ. Ауи йапхъахауата йгӏазпшуа, йшпархӏвауа, общий уровень знаний. То есть удырраква щта. Ауаъа апхьарта угӏацуз ауат адырраквагьи алапӏ, зджьара, йшпархӏвауа, профтехучилищазтӏ, колледжзтӏ угӏацаз ауат адырраквагьи тӏакӏв аланакӏитӏ. Аинститут угӏацӏалуагьи ауи общеобразовательна предметква. Ауаъа ауи йапхъахауа уахъыситӏ, ауи этап, уацӏыхъван йгӏвбахауа гӏайитӏ. Тест математических способностей хӏва йапхьитӏ. Ауаъа замангьи уымам, калькуляторкӏ дынакӏ гӏауахвта швабгъьы уадзхъачӏва, ухъвыцуа, тшпущауа. Ауи шабгу ласдза-ласдза ухъа апны йтаурыхъванчитӏта джьауап зынла йаутра атахъыпӏ. Ауаъа скӏылстӏ. Уацӏыхъван датша этап гӏайитӏ. Ауи аналитические способности хӏва йапхьитӏ. Йгӏауыртитӏ тексткӏ, уапхьара атахъыпӏ. Уацӏыхъван ухъвыцраква. Ухъвыцра атахъыпӏ. Ауаъа аджьауапква хпа-пщба надзитӏ. Рыцӏа йаквшвауа аджьауап йаутра атахъыпӏ. Ауыгьи ауи текст уапхьара ахъаз йара ауаса 30 секунда гӏауыртитӏ, датша гьуымам. Йа, ну, минуткӏ гӏауыртитӏ. Ласыта уапхьара атахъыпӏ, ласыта ухъвыцра атахъыпӏ, ласытагьи джьауап атхра атахъыпӏ. Ауи шабгу нахъысра, ужвыгьи йаъапӏ дистанционната. Йшпапхьауа, тест управленческого потенциала хӏва йапхьитӏ. Ауи зымгӏва йанапшра, ауи амщтахь гӏваца джьауап гӏауыртхитӏ. Укӏылсма, угькӏылымсма. Укӏылсырквын региональный полуфинал хӏва йапхьитӏ. Хӏпны, хӏокруг, Северо-Кавказский федеральный округ, Пятигорск апны хӏцун. Пятигорск апны угӏацауа хышвкӏ уагӏата унашвачпагӏвта йнайитӏ. Ауат арса айшва ду уадзхъачӏвитӏ, агӏгӏвы, жвагӏвы хӏва щта, ну, йалыхпӏ, йырпсахитӏ адына аконкурс гӏазчпауа ауагӏа. Дына ухъагылапӏ, йгӏаухьпшуа, ушчважвауа, адына, йшпасхӏвара, йгӏауыртитӏта задание. Вот, швайчважвауа, швайсума, йа швацӏагылта ауи азадание ахачӏвы швзырхъйума, йшшвырхъйуш. И тшныкӏ апны айшваква гӏван йупсахитӏ. Йара заджвы вот хымшкӏла ауи айшваква угӏахъыкӏвшара атахъыпӏ, и айшва апны заджвгьи угьйапшӏашвахуам. Гӏван аджвгьи угьйыдгылхуам. Щта, щта. Йгьи йшцазла, Амир, уара афиналистква урыуазаджвхатӏ, угьакӏвма? Щта, щта, ауи амщтахь. Ауи убзазара апны ауи магӏан дума, зму гӏаншарахатӏ, ауи гьакӏвма? Йгьи арса айшыста йгӏаунатйа ауи? Йапхъахауата Москва сыцӏалтӏ. ВШГУ РАНХиГС хӏва йапхьитӏ. Адынаква, унашвачпагӏвква къраль йынхаквауа, министерстваква йынхаквауа йгӏапхьа ауаъа сыцӏалтӏ. Ауаъа сыцӏалын, ауаъа сшапхьуз, ара Черкесск Газпром апны ауаъа адиректор сызшӏитӏ. Сызшӏитын, арса телебарала йгӏбатӏ, уунашва гӏагӏатӏ, унхушма йхӏватӏ. Йауаштӏ, йауаштӏ, хӏнапӏква абахӏрысын. Ауаса нхарта салагатӏ. Москвагьи спсгӏун, ауаъа бжьымшкӏ саъан, жвамшкӏ саъан, йгьапшымызтӏ. Москвагьи йара зджьара пны хӏгьаъамызтӏ. Йапхъахауата модуль сынца йара РАНХиГС саъан. Уацӏыхъван йгӏванхауа сынца университет Сколково хӏва Подмосковье йаъапӏ, ауаъа саъан. Йхпахауа модуль сынца университет Сбербанка саъан. Йпщбахауа модуль йабаъаныз, ауаъа сгьзымцагвыщатӏ, суысква гьаквымшватӏ, Сингапур апны йаъан. Хъвбахауа модуль Астрахань саъан, агубернатор йпны стажировка саъан. Йшцазла уыс рхъйачӏвыта щарда убзазара апны йгӏалалтӏ, ауат рырхъйара швабыж джьгарта уаланахӏватӏ, ауи анкъвакъвра, сидрума, ауи апш асабапра абзираква йащтагӏитӏ, ауи гьакӏвма? Амир, щта, ауадыргӏвана сара йшыздыруала уара асквш 2022 адзын абари СВО, щта. Повестка сызгӏайтӏ, счочаква дызгалын, спхӏвыси сани чвгьата ргвгьи йастӏ, ачӏвыйа уызцауа рхӏватӏ. Гвынгӏвырапӏ, гвынгӏвырапӏ, щта. Щта, йхъгвыргӏвун, щта, ачӏвыйа учпуш, ачӏвыйа ухӏвуш. Сгӏайхуаштӏ, схӏватӏ, зымгӏва бзи йызлуштӏ, схӏватӏ. Швахъымгвыргӏвам, сгӏаслуштӏ, ауаса йатахъыпӏ, схӏван, ажвакӏгьи сапхъа йгьрымхӏватӏ, йгьгӏасԥырамстӏ, ауаса сцатӏ. СВО уалапӏ, сидырума, айсрагьи, аквтабзапсра швалапӏ. Ауи апны рахӏа йхъадайа ачкӏвынчваква швпны? Сидырума, швызлу ахачӏвква рырхъйара акӏвма, момкӏва ацӏагылра, абабара, абагвынгӏвра, ачкӏвынчваква швгвтабжьара? Уара уыхъала йгӏалукӏаргӏайа, ауаъа рыцӏа хъадата йаъайа? Ауи бхӏваз шабгу йапщылата уацӏагылра атахъыпӏ, чвгьата уацӏагылра атахъыпӏ. Са ари хвырта бгӏвтшчӏвара сызни, са сшхъвыцуаз сшпагылхуаш, ну, сгьзымпӏатӏауазтӏ, сщтӏан, ауи обстрелгьи шцуз йсызгӏагӏвын сгӏатыргатӏ. Рхъаква йырмакӏьдзауата, йырчвымшвауата рыгӏвза амца, сидырума, ахква дгӏацӏыргатӏ. Сгӏацӏырган, уацӏыхъван ауи ужвы йзырхӏвауа акамикадзегьи гӏапссгӏан йхӏзыпшгӏун, скъырчӏвахытӏ. Дына амедикква гӏайын цкьа йазпшытӏ, эвакуационная группа хӏва йапхьитӏ. Ауаса старцӏатӏ, ауаса сгӏарщтихтӏ. Ауи ацкӏыс рыцӏа ауаъа йхъаду йгьаъамзапӏ. Уацӏамгылуазтын закӏгьи гьузычпушым. Рахӏа йджьасщауа удырума, Амир, йшыздыруала сара, ари ара ареспублика уанаъаз, сидырума, ауи апш йуылуымбгӏуз ауи СВО уаъата йшгӏашӏыхаз. Ауи зысхӏвауагьи уысагӏврагьи, амшгӏвырагьи уырцитӏ, ансимшы узынйауа, узшӏашвауагьи, хабарквагьи ухӏвитӏ. Йара йджьащахъвапӏ ауи СВО апны йшгӏашӏыхаз. Ауи йгьсымхӏварызтӏ, ауаъа ауаса йгӏашӏыхата, тӏакӏвгьи сымцаскӏва, тӏакӏвгьи сапшуан сыгӏвны сщта. Йгьаквымшваквузтӏ, ауи апшгьи сгьаламчважвузтӏ. Спхӏвыс йылдыруан, сан заджв, гӏвыджь. Йгьацӏаумырхузтӏ ауаса. Йгьацӏасымырхузтӏ, сыхъаз йызгӏвуан, йшпасхӏвара, для души щта, заджв йыхъаз гьакӏвмызтӏ. Ауаъа унцара, ауаъа хӏахьапӏ, хӏахьапӏ, чвгьата йхӏахьапӏ, тшупщарагьи атахъыпӏ. Апередовой сангӏайхуаз щта тшпаупщуш, ачӏвы учпуш, ауи апш телебара гьаъам, интернет гымхата йгӏанакӏитӏ, связь ауи апш гьаъам. Чвкъамбгъьи щти къальамкӏи. Щта, ухъвыцраква знуцӏуш. Ауаса сцангьи йгӏаншауа, йызбауа, сгвы йту, сызхъвыцуа йансцӏапӏ схӏвауа салагатӏ. Салаган сгӏвитӏ, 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 ауаса йгӏаджвыквылтӏ. Уацӏыхъван щта ауагӏа урылапӏ, закӏ гӏаншитӏ, бзиракӏ, гвымхаракӏ гӏаншитӏ. Ауи шабгу уазхъвыцитӏ. Ауат дыната йанургӏалхра атахъыпӏ. Щта, йанургӏалхра атахъыпӏ. Сгӏачӏвунта, закӏы сазымхъвыцуа къальам гӏасахванта сгӏва сджвыквылуан. Щта, ауи апш уысакӏ уахьчӏва, ауат сиздыритӏ утелефон йшту, урышвла йухӏвуз йауашызтын ухӏызгӏапхьа закӏы, Амир. Туман печали скрыл сердца и давит, давит, словно молот. Молчат замёрзшие уста, сковал их мерзкий местный холод. Глаза грустны, и ручейки дождя стекают струйкой за жёсткий ворот. Поганая здесь, скажу я вам, зима, уж лучше мне домой, в свой город. Но не видать ещё конца. Война идёт неумолимым ходом. В моей землянке горит тепло свеча. В землянке встречусь с Новым годом. Мне испытания груз ещё нести, встречать рассветы и туманы. Пока отсюда некуда грести, ещё не свершены, видать, все планы. Но верю я, что тут за нами победа будет, и громкий клич «Ура!» вновь полетит над полями и горами. Так было, есть и будет так всегда. Швабыж узырхъвыцуа, угвы йнадзауа ажвапӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ, Амир. Хгӏвы сабичва гӏадзыншвыргылитӏ ухъапщыли уари. Ауат рныбыжьква зъарайа йгьи йыргвапхауайа, сидрума, йызлайа? Гӏвыпхӏчви пи сымапӏ, апа даквтанипӏ. Ужвы асабиква ачӏвы йыргвапхауа, интернет. Ауи ахъаз хӏаргьи закӏ рзгӏахӏхъвыцитӏ. Къальам рзыхӏхвгӏитӏ, зигӏва-зигӏвата альбом дшвабгъьызтӏ, ахӏба абар ужвы бисер стахъыпӏ лхӏван бисер лзыхӏхвгӏатӏ. Напӏыла йшынхуш, йшхъвыцуаш ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Гвыбзыгъата, са йгьадсцылуам хвбагӏвацала швапхьата хӏва. Йгьадсцылуам, саргьи зынгьи сгьадрымцалтӏ. Са йсхӏвауа, швапхьа, йшвгвынкӏыл швызпхьауа, йгӏашвгвынгӏвата, ахвба ауи ацӏыхъван йгӏажвгхпсуейтӏ. Ауи ахъаз Ахвба гьаъум йхъаду. Щта, щта. Рыцӏа йхъаду адырраква йутахъыта, рыцӏа-рыцӏа шӏыцракӏ гӏахъвытӏуата йутахъыта ауаса йсгӏазитӏ. Саргьи ауи акӏвын сшаъаз, книгакӏ збазарквын сапхьанда хӏва саъата акӏвын сшгӏадзынгыл. Асабиквагьи ауаса йстахъыпӏ ауаса йшцахуашгьи гьсыздырам, ауаса ауи хӏазцитӏ спхӏвыси сари. Йауаштӏ, Амир, йбзипӏ ухъвыцщаквагьи, сидрума, уахьчӏвамшла угӏатгараквагьи швабыж йгьхӏгвапапӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва хӏара дхӏысасын «Лидеры России» аунашвачпагӏвчва ранкъвакъвра афинал йалашваз, дукӏ мцӏуатагьи Россия апрезидент йынйаз Акауа Амир. Уахьчӏва хӏпрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила.